Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dan kawan-kawan semua di mana saja berada. Jumpa lagi bersama saya di channel Sibolang Kampung. Oke teman-teman, pada kesempatan di sore yang cerah gemerah ini, saya akan memikatkan burung kacer untuk teman-teman semua. Namun sebelum itu, teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman, dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Semoga teman-teman tidak ketinggalan video seru lainnya dari saya. Oke teman-teman, mantap teman-teman. Sekarang saya lagi mencari di mana tempat pemasangan jaringnya ya teman-teman. Kemarin saya dengar burungnya rame kali di sini. Saya mencari di mana lokasi yang baik atau yang bagus untuk penahanan jaringnya. Teman-teman, ikuti terus ngobrol saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Oke teman-teman, nampaknya saya telah menemukan di mana lokasi saya akan menahan jaringnya. Oke teman-teman, sekarang kita langsung saja ke proses pemasangan jaringnya ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang masuklah kita ke proses pengikatan kaki burungnya. Karena jaring ini saya bikin 2 jengkal dari tanah teman-teman, 2 jengkal cuma dari tanah. Ini tempat pengikatnya kita taruh ya, akan kita ikat kakinya. Yang mana talinya telah saya persiapkan terlebih dahulu. Talinya telah saya persiapkan terlebih dahulu ya. Tali pancing, senar pancing, dan ini untuk pengikatnya saya kasih benang supaya kaki burungnya nggak sakit ya. Oke teman-teman, ikuti terus keseruan saya, mantap. Kasih minum dulu.
Tiketnya mau masuk kandang teman-teman. Kasih makan. Ini kita tinggal. Oke, burungnya mau datang. Sip. Oke teman-teman, nampaknya burung liarnya nggak datang dan kita akan geser ke sana supaya burungnya bertetap muka langsung. Oke, tetap saya geser dulu sana ya. Oke teman-teman, nampaknya saya akan melompati parit ini ya. Tadi saya terjatuh dalam parit, berdabur, basah semua celana basah. Oke, kali ini kamera saya akan saya bawa melompat dan sama burung pemikat saya. Oke, ikuti terus saya melompat ya. Aduh, gawat ini guys. Nanti takutnya kamera kita jatuh sungai. Ya, satu. Gawat. Gawat guys. Wow.
Nampaknya saya tertungkut juga di dalam sungai itu. Aduh. Basah mandi. Aduh. Oke guys. Karena tidak apa-apa. Tapi demi teman-teman semua, saya rela berkorban nyawa. Oke. Saya telah sampai ke jaring yang kita pindahkan tadi. Yang mana ini adalah tonggak jaring kita yang pertama dan yang keduanya di situ. Oke teman-teman, langsung saja saya tinggal dulu pengikat ini. Ngekas saya teman, ngekas. Jaring pertama dan kedua nampaknya sudah siap. Pengikat kita di bawah. Tuh, pengikat kita nampaknya. Oke lah, saya taruh di bawah ya. Itu dia, itu dianya ya. Oke teman-teman, mantap.
kita dapat yang jantan hari setelah malam. Oke, saya lihatkan kepada teman-teman semua ya. Kita dapat 2 ekor. Aduh, oke guys. Nah, yang ini udah malam. Nah, ini burung udang ya teman-teman. Target kita pas yang jantan, nampaknya hari telah gelap. Inilah hasil kita teman-teman, yang jantan itu. Nih, dari mana masuknya? Oh, dari sini. Oke, kita dapat targetnya. Oke, tempat teman-teman, ini dia jantannya. Ini masih muda ya teman-teman, mantap. Memang teman-teman, target kita yang jantan juga, namun hari sudah gelap, sudah menunjukkan pukul tengah 7 malam baru kita dapat hasil. Oke teman-teman, mungkin sekian dulu video dari channel Sebolang Kampung. Semoga teman-teman terhibur. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Semoga teman-teman semua tidak ketinggalan video seru lainnya dari saya. Sekian dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.